Bêste minsken, allegearre fan herte wolkom yn dizze Fryske fesper fan fan 'e jûn. Moai dat jimme hjir binne yn 'e tsjerke en fansels ek in wolkom oan de minsken thús. Fan 'e jûn is ús foargonger Wietske Tinga en it oargel wurdt wer bespile troch Peter van der Zwaag. Muzyk wurdt ek fersoarge troch it Huzumer Kwartet en Alex Riemersma sil foar ús foardrage. Dan stek ik no earst de kjersten oan. Dan winskje ik jimme allegearre út namme fan de kommisje in segene fiering. Us helper is de Heare. O God, sjoch nei ús om. Lit ús, o Hear, jo leafde sjen. O Hear, hear ús gebed. Jo binne myn God, myn heechste goed. Sjoch nei my om en wês my genedich, want op Jo wachtsje ik in libben lang. Binne Jo it Hear dy't komme sil? Moatte wy in oarenien ferwachtsje? God, ik stel myn betrouwen yn Jo. Jou oan de wrâld jo wurd fan hope. Wês Jo myn liet, de God fan myn freugde. Nei Jo giet al myn langstme út. De namme fan dizze snein is Oculi, eagen betsjut dat. En we songen fan Psalm 25. Hieltyd wer sykje myn eagen nei Jo. Sjen, dat is tige wichtich. As men alles op 'e taast dwaan moat, dat falt net ta. En it is dan ek net in wûnder dat de blinen fan Jericho út ús evangeeljelêzing graach sjen wolle. Mar ek as jo neat oan de eagen mankeart, dan wol dat noch net sizze dat men ek alles sjocht. Ja, je nimme wol waar, mar echt sjen, dat is noch wat oars. En dan moat ik ek oan skoalle tinke. Je sjogge alle siferkes fan 'e som wol en de master of de juffer hat it wol útlein hoe't it allegear moat. Mar as men dan de oplossing is sjocht, dat is noch mar de fraach. It kin samar gebeure dat men noch sa syn bêst docht en it dochs net sjocht hoe't men it ek besiket. En dat is fansels net allinnich mei in som oplosse sa. Ek yn relaasjes tusken minsken kin dat gebeure. Je sjogge mekoar wol, mar echt wier mekoar echt sjen, dat giet soms krekt noch by elkoar foarby. En ús relaasje mei God. Sa faak liket it as is er hiel fier fuort, de grutte ôfwêzige. En wy besykje ús eagen op te slaan nei him, mar dochs wol it ús mar net slagje en sjoch him. Hieltyd wer sykje ús eagen nei him. En mei de blinen fan Jericho roppe wy, Hear, iepenje ús de eagen. En de bea fan de blinen fan Jericho wurdt ferheard. En ek foar ús roppen bliuwt de himel net dôf. Ek ús eagen wurde iepene, dat we wer sjogge hoe neiby oft de Heare is. Ja, en wat faaks noch wol wichtiger is, Hy slacht syn each op ús. Alle dagen fan ús libben. En Hy sjocht ús werklik, sa't wy binne. Hy sjocht en Hy wit wa't wy binne en Hy hat ús hielendal yn 'e gaten. Mar dat docht Er mei leafde, Hy sjocht ús mei leafde oan. Dat ik soe sizze, lit ús mar ticht by Him bliuwe. En dan lêze we út it evangeelje neffens Matteüs. Doe't se Jericho útgongen, rûn in grutte mannichte him achternei. Him, dat is Jezus fansels. No sieten der twa blinen oan 'e kant fan 'e wei. En doe't dy hearden dat Jezus foarby kaam, rôpen se, Hear, ha meilijen mei ús, soan fan David. It folk snaude harren ta, Hâld jim stil. Mar doe rôpen se noch lûder, Hear, ha meilijen mei ús, soan fan David. Jezus bleau stean en spriek harren oan. Hy frege, Wat wolle jim dat ik foar jimme doch? Se seinen, Hear, meitsje ús de eagen wer iepen. Jezus krige djip meilijen mei harren en rekke har eagen oan. Op slach koene se wer sjen en gongen mei. De Blinen fan Jericho fan Fedde Schurer. De blinen fan Jericho. De blinen, de blinen fan Jericho, dy skreauden út need en ellinde ta Jo. Hoewol't hja Jo selme net seagen. En Jo kearden yn leafde op slach nei har om. Jo joegen har it sicht op it libben werom. Jo leine de hân op har eagen. Hear Jezus, net oars as dy blinen bin wy. Wy sitte oan 'e dyk en de wrâld sjocht foarby. Wy sjogge gjin ljocht en gjin sinne. De grûn is fan stien en de himel fan lead. En as it derop oankomt, begripe wy neat fan al wat der bart om ús hinne. Hear Jezus, hoe fynt yn dit tsjustere rom ús hert noch de sin fan it libben werom? Hoe sil it noch weardefol wêze? O, iepenje ús each, dat it alles yn it ljocht fan Jo en jo keninkryk sjocht. Kom by ús en wol ús genêze. Hear Jezus, hjir sitte wy, helpleas en blyn. O, hear nei ús roppen en kear by ús yn. Jo kinne ús ellinde ferdriuwe. Ferljochtsje ús eagen, wy hoopje op Jo en wolle, as de blinen fan Jericho, foar altyd tenei by Jo bliuwe. Yn ús liet wenje Jo, God, en jo troan stiet op de lofsangen fan jo folk. Dêrom tankje wy foar it liet op ús lippen, foar de amme dy't wy fan Jo krije om te sjongen. Lit by ús nea it liet ferstomje, ek al soe om ús hinne de wrâld stilfalle. Wy sille ús betrouwen yn Jo uterje yn ús sjongen en it liet sil ús leauwen befêstigje. Mei it liet drage wy elkoar. Hjoed bidde wy foar wa't yn wurd en toan mei stimme en ynstrumint Jo namme heech hâlde. Sangers en muzikanten, komponisten en dichters. Dat hja it amt fan 'e lofsang besette mei gâns harren amme, op 'e wjukken fan jo Geast, en hieltyd wer ús, jo gemeente, ta sjongen oantrúnje. God, harkje nei ús bidden. Lit ús stimme hieltyd wer it ynstrumint wêze dat wy brûke om te roppen om ûntferming, om te suchtsjen en te bidden út namme fan hiel jo skepping, om te sjongen en leaf te hawwen en elkoars nammen te segenjen, tagelyk mei jo namme, te segenjen mei ljocht en te groetsjen mei frede. God, harkje nei ús bidden. God yn 'e Lit it liet yn ús hert ek ús hannen stjoere, dat jo wil dien wurdt, dat ús hert ús langstme roai jout en der krêften loskomme dy't it sykjen nei frede mooglik meitsje. God, harkje nei ús bidden. Wy bidde foar dyjingen dy't gjin reden ta sjongen ha, wylst hja te krijen ha mei fertriet, in earmoedich libben, in protte argewaasje, djippe eangstme, in gefoel fan ûnbemind wêzen. Wy bidde dat ús oanwêzigens treastigje kin en ús lieten hieljend wurkje meie. God, harkje nei ús bidden. Wy bidde foar wa't net sjonge kin om't hja sjogge hoe't de goede ierde ferwurdt ta woestyn. Om't der safolle ûnrjocht is. Mar wy minsken te lyts en te swak om dat te kearen. Wy bidde dat wy de lieten fan ferset en de fizioenen fan befrijing nea brek binne. God, harkje nei ús bidden. Wy bidde foar wa't net mear sjonge kinne om't hja harren pânsere ha. Wy bidde dat de leafde yn harren wer ûntdutsen wurde kin en wer in plak krije kin. God, harkje nei ús bidden. Lit jo leafde yn ús wenje, jo Geast yn ús opljochtsje, dat we de moedfearren net hingje litte, mar trochgean doarre fan krêft ta krêft. Wenje yn ús mei jo Geast, as in liet dat Jo sels yn ús herten skriuwe. God, harkje nei ús bidden. Hear, bliuw by ús, ek no't it jûn wurdt en de nacht komme sil. Bliuw by ús en by jo hiele tsjerke, as it jûn wurdt nei de dei, as it jûn wurdt yn it libben, as it jûn wurdt yn 'e wrâld. Bliuw by ús mei jo genede en goedens, mei jo treast en seine, mei jo wurd en sakramint. Bliuw by ús as oer ús komt de nacht fan besiking en eangstme, de nacht fan twivel en oanstriid, de nacht fan 'e strange, bittere dea. Bliuw by ús, yn libben en stjerren, yn tiid en ivichheid. God, harkje nei ús bidden. Harkje nei ús bidden, dat freegje wy, ek as wy no yn 'e stilte Jo mei ús hert datjinge dêr't wy gjin wurden foar fine kinne, sizze.